Mohon ke sa mak mei. आप कहाँ पे हैं इस वक्त? आपसे निवेदन। Compere ze, Martina ne mi du ba ge da, kane bak to de mi ne wang ra chang lu mak. Ziegene i ne bak lei tew sak bai dai gu, zai ge, a gu co-host, Mister Pozi Chang a pe ne me. Conference nai felicitation tew gu ge gu, chipau chang ge, anui gu welcome keynote, Shri Tera Lungriame, Conference Convener, NLZSU. Presidential Address Shri Liangbe Riame, President, NLZSU. Special number, Miss Bamile Pame. Guest of Honor speech, Shri Podaming Riame, Honorable EM, NCHAC Dima Hasao. Chipau chang ge, nurtures the values that holds our community together. It continues to play a vital role in bringing changes, especially in the areas of development and education, empowering individuals and uplifting our collective culture. We are so honored to be a part of the Nianglo Longria Zeme Student Union. Also, we are truly, truly glad to have our guests, leaders, participants, and everyone present. Bless you, friend. Heimna, ngeutew tew ze, nangnui bam gene sapchu wai. Tingkum kau. गाना गा रहा है, उसमें ऐसे बोला जाता है कि हम लोग का जो इस मंच पर पधारे लोग, बड़े अतिथि लोगों को प्रसन्न करने वाला गाना है ये, जो ऐसे गानों में हम हजारों संख्या में डांस किया जाता है। तो कहीं भी और बड़े-बड़े महफिल में यही हम लोग का एक परंपरा है, हम लोग का एक संस्कृति है, जो आज हमारे सामने हो रहा है। kedeirei ge, lu ze, ti ze, lungti ze, lungchi ze bam ra hangge du, Hera du kelum lei, zai anui haimena lung ge ning tau ra.